kembali lagi di channel Dede Hoki. Kita akan main game mancing-mancingan, guys. Helikopter. Oke, ayo. Pertama rawa ya, guys. Rawa udah berapa persen nih? Ayo guys, kita ke danau dulu, guys. Danau Toba. Spot terlama pertama maksudnya. Ada pohon rawa. Kita review dulu yuk. Ada pohon di sini. Ada pohon lagi, perahu sama ada kayak itulah yang di pinipin atau dalang. Ayo kita main. Ada lampu juga di sini. Yuk. Kalau kamu nggak kesabaran, skip aja, guys. Juga subscribe ya, jangan lupa, woi. Ikan sendok buat makan, coy. Sendoknya buat makan. Tuh, kalau bercanda. Masa sih ikan sendok di itu? Oke, guys. Oke, guys. Ayo kita mancing lagi. Mancing mantap. Ikan tulang, guys. Hoki banget. Hoki. Baru, guys. Baru, guys. Kalau hujan itu artinya ada bos. Nggak ada ini. Ya, nggak dapet. Coba percobaan kedua. Waktunya dikit lagi, guys. 50 detik kok. Ya, tapi kampus. Ya. Apa ikan nila doang? 29 detik. Menit, guys. Lama banget nih. Oke banget. Ini nih. Albino ini kayaknya. Lele albino. Dapat, guys. Kelihatannya kecil tapi sekarang itu gede. Tuh. Dapat, guys. Nih, guys. Bintang Benny, bos. Senggol dong. Nih, lihat nih. Level 16. Mantap. Dapat lele albino. Gede banget. Sama kita udah dapat ini. Gede banget. Nah, gede banget. Ada yang kencangkut. Review ikannya dulu ya. Apa tuh? Nah, tuh. Lele albino. Coba ini. Seremnya. Ini nih, kita perbandingin sama yang ini tuh. Ayo kita ganti spot. Lautan yang sangat luas dan pencemaran banyak. Semoga dapat ikan marlin ya. Tapi sih udah dapat sebenarnya nih, lihat. Ini tapi ntar aja lah, guys. Mau nyari ikan sesuatu lah, kayak ikan tulang gitu. Mamam tuh. Ada ikan hiu, guys. Udah dapat. Dapat. Ya, tapi ini kayaknya itu deh. Dapat, guys. Dimakan umpan.
bukan umpan kita. Dapat menarik. Nyangkut mamam tuh kena tifu. Mamam digigit. Mamam kena ultimate. Dadah, selamat tinggal Bambang. Ikan goblek. Helikopter sama kayak kita. Kak, lanjut. Ayo guys, kita lanjut. Makan. Yes, mantap. Makan. Marlin terus, tapi aku udah dapat Marlin yang itu guys. Ada ini, kira-kira skin Marlin apa enggak ya? Skinnya ini. Oh kan ya luar biasa. Emang. Ayo guys, kita main ini guys. Kilomang. Satu lagi. Dapat kilomang, yeay. Itu kesukaan aku sih. Ayo kita lanjut. Pindah bioma. 10 kali lagi kita pindah bioma. 1 kali lagi kita pindah bioma. Agak cepat. Nggak ada bos. Ada itu ikan marinir. Dapat ikan red. Kalau enggak red fish. Oke. Nih guys. Ayo kita review ya. Nih. Ayo. Mulai dari yang awal ya. Ini ikan awal. Ayo kita review bosnya. Ini skin guys. Nih. Ini satu bos yang kita tangkap, Marlin. Habis itu bisa di stop guys kalau kamu mau baca. Nih, ini juga tuh review. Oh, ada cakak kayak itunya itu. Tuh, ya kan? Tuh, mata. Tuh. Kamu mau kena teplek gak? Teplek. Lanjut guys. Ke yang paling akhir. Ya. Nih, ini ikan kecil tapi kayak ikan Lanjut guys. Kamu bisa stop kalau mau baca. Ini dia. Bos keberapa ya? Ikan singa woi, tapi warna-warni. Keren ya? Tuh. Oh, kayak ikan. Tuh, itu kayak kesayap sama ini guys. Tuh, itu kayak duri-durinya. Kayak ikan hias, guys. Lanjut. Ini dia. Ini. Tuh, ini baru, guys. Ih, mengkilat. Nah, ini yang paling terakhir. Makan matanya kayak kucing sama ada item-itemnya. Mulutnya. Oh, mau dimakan nggak? Tuh, bagus, guys. Tuh. Lanjut, ayo musim gugur. Nah, ini musim gugur. Ntar habis ini kita udahan ya guys. Kalau enggak, kalau naik level sampai level itu 17, ntar kita mainin yang level 17 guys. Ayo guys. Waduh. Ikan jelek, kalau enggak ikan baru. Jelek banget dah. Yang bagus lah, lontong. Ini
ntar ketiga kalinya ntar kita review ikan. Yuk. Aku udah dapet bos. Itu loh, aku baru awal level 15 langsung dapet bos. Bener loh sama itu. Kakak aku dibantuin. Nih tuh. Merah, red. Ntar kita review. Oke, kita satu kali lagi ya. Percobaan satu kali lagi. Nggak dapat tulang, nggak dapat setengah ikan yang itu yang dimakan. Ya, gagal. Iya. Kita cari ikan tulang dulu, guys. Semoga dapat bosnya yang bagus. Kalau udah dapat bosnya, kita itu aja, guys. Kita pancing aja. Kalau kamu itu, guys. Ayo. Ikan tulang dong, please. Bukul. Agak lama dikit. Ya. Jelek banget. Ini udah dapet paling. Ayo. Sini. Main Mobile Legends. Marah, jangan marah-marah. Kalau ini bulan puasa jangan marah-marah ya. Tapi sekarang nggak bulan puasa. Nging. Satu ikan hias ini. Ayo kita review ikan, guys. Review. Nah, ini kita review ininya dulu. Nih aku udah dapat satu. Nah, tuh. Ini guys yang pertama kita tangkap buer. Wah, ini yang kedua yang mana ya? Lupa aku. Yang kedua itu. Nah, kita lanjut di sini dulu. Kita kan udah bahas nih. Rencana tuh ada kumisnya kayak bapak-bapak. Habis itu bosnya kita udah dapat yang kecil dulu, guys. Tadi kita dapat, tapi udah dapat dari tadi sih. Nah, ini nih. Aduh, aku digigit. Kalau kamu kegigit ya udah. Kan monster, guys, kalau enggak albino. Wah. Ungu juga ini. Samaan kayak ikan yang tadi. Nih. Ini favorit aku, guys. Keren enggak? Kayak ada item-itemnya. Ini cuma nge-lag doang ya. Apa ya, guys, kalau ada item-itemnya itu cuma nge-lag doang, guys. Ayo, guys, udahan ya, guys. Dadah, guys. Ntar kita ini, guys, kita udahan ya, guys. Belum, guys, dadah ya, guys. Ntar kita ketemu lagi ya, guys, di part 2. Ntar like dan subscribe. Ayo, dadah.